أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa mga bangsami at pamamakay na gimantuwa oras sa giyang kaya station tayo ADXSK 95.5 Cool FM na naapsalam na mis kanusan sa kalangulangan niyo. Lagi diyan mampo sa mga inong padami sa isa opisina kapakaytuad na kapapantagan roo san ko mga staff tano na panalan sa lamar kanusan. Of course, so mabubalay mapuro tano sa giyang kay Office of MP Bara, lagi din mo sa giyang kay MHSD na ipsampay tano kiran, so manaw salam, so kalilintad na gusto kapipya ginawa. Giyang kay iap kan giyon na giso pambatuan tano sa MHSD katendingan, programa niya sponsor a Ministry of Human Settlements and Development BARM sa kasasalapidawan na giyang koto Office of MP Bara. Sa kosolday sa kauras na dito no saya di mambaningan, so mga bandingan paganayron na mga updates ito o di na mga sa mga projects anta ka mga programs agyang ka MHSD lagi diyan mambuna sa mga updates tano may pantag si sa BTA kagya di tano saya di pamagusayan sa pambatuan sa moral governance gupidrompan sa mga bandingan ad na kisusumpat yan ko kababaloy tano ang mga bangsamoro ay mala na so kababaloy tano ang mga Muslim. Giyang kay program matano ay which is di katindingan napkan giyo igira lagi da Sabto seko kapipita lagi da alas 10 taman mambuko alas 11 insyaallah. Adno to episode tano mambu igira arbaa seko kapkagabi-gabi niyan seko oras alas 3 taman ko oras alas 4 gito ba. So mga padami mga bangsami pamakay nagsagyang kay programa na napkan nagkaminyo live on air guadin mambut ang mga uploaded videos na right after the episode sa inyo kay like a view sa official Facebook page Ministry of Human Settlements and Development BARM. Mga bangsami katawan tanwa imanto na si itano mipapantag sa giyang kaiabulan a Rajab. Si miya padalam si ko kaya panutulon si so majhur si ko majority of the scholars na naayaw to bilifiran na so Laylatul Isra wal Mi'raj na nasa iminitabo ko ika-20 agupito si sagyang kaiabulan a Rajab. So gito ba malaatanto aki susumpata isi ko kababalitan no ang mga Muslim sa piana maranami sa dayon sa dapan kauma agyang Laylatul Isra wal Mi'raj, although katawan tano giyang ko to kapakapapantag giyang kaya Gregorian Agusto Hijra o din na lunar calendar na mala adin amidaan yan. So gito ba gito first overview tano makapantag si ko discussion o din na bandingan miya pilitan no imanto antano kapananadami antano ka remind si ko mga miraculous event miyaw lawla adin mala akipantag yan san ko agamatano ay mala na suka babalitan no ang mga Muslim gito ba ayad na miya pamikirami na bamer ka no mapamagusay sa giyang kaya sasanggay tanway sa kauras. So makapantag si Iko the month of Rajab and the Laylatul Isra wal Mi'raj, its significance and virtues. Inshallah ayad no to abiyan tuwan tayo nagyakayap kababayan nami malamang buhay panamar kanagiyo sa Iko mga update station so mga discussion yan sa Iko barang-barang ang mga topics we believed na kailangan na pagkasalusaw tano di tano di mapamagusay ang tanop katadamis so mga dauan o agamatano agapakay malutanop kalipatan bakalo-kalo na di tano di makambalingan sa magaan sumagaan. Gito ba mga bangsami so graduate mamo si sa Princess Noura University si sa Saudi Arabia si Alima Namira Shirin Haji Naira. Ustada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam na kanskano imanto lang na di sa ni mama makinag laboron sudaro dupa kana si Junaip Abdul Wahab adi imanto di mama makinig sa station tano. So sa mano to na ayo tay mapagusay tano imanto nag month of Rajab, Yes. Agusto al-Isra wal Mi'raj.
Okay. So alhamdulillah gitu ba panamaranta no si iko katimbalian na miyakapya-pya so mga miraculous event. Miyang gulawla na nakatawan tano ay panatano kisampaysan ko mga moriata tano di ba ustada. So gitu ba si ko datapan kasulisan ko significance, lessons or importance anta ka virtue sa giyang ka month o di nagito Isra wal Mi'raj na nagikami nga sa short overview sa giyang kanan tiga ka na miraculous event. Okay, so binamapya na kay ginan man na Rajab, ang ginan na Al-Isra wal Mi'raj Yes. na connected buanan Yes, sa oo. Kwan. So, ayada ni Kwan tano, pag-clarify tano na anto nabsagi a month of Rajab. Exactly. Oh, anto nagi a month of Rajab. So, ay a month of Rajab na padskanyan ko pamatuan sa mga sacred months. Okay. So, sa mano to na adi na mga months tano sa iko, ulan-ulan tano sa iko, agama tano agama Islam na padaya ko mga sasalaan ulan-ulan. Sa mano to na ay kisa salaan na ulan-ulan na gito sa Rajab, Dhul Qaida, Dhul Hijjah, Agusto, Muharram. Okay. O pat sirano to pamana pakalabin sa iko mga ulan-ulan. So giyang kaya kuwan Rajab na since pads kanyan sa mga sacred months so tataron na anto na upa maikibibide yan sa iko mga pada ulan-ulan. So paganay ron gitami aloyakan apat ulan-ulan na ayaw to ikibibide yan na paganay ron na sa giyang kaya mga ulan na di kapakay so kipikimbuno ay sa giyang kaya mga ulan-ulan. Sa mano to na saktano na di ka pa kayo ba o pa man adin na war between two states for example Yes. na di ka pa kay sa giyang kaya mga ulan-ulan o ba tano mag-initiate amikimbuno ay tano. Okay. So kahit o pa man tigtano mapiyin niya kumbaga na timing apagatakan sira no. Sacred. Mapi niya timing apagatakan siran or like din na kay di tano tumapngulaw la o pa makasisiita no sa giyang kotuwa month Antonini mga sacred months. So like for example, lima to like digi masuswa Ukraine nago Russia. Na ibarato sakta ng mga Muslim na di tanong ka pa kaya bigla-bigla pamangpadsan at tigtano okay magkuhanta no mag-initiate no sa war. Okay. Pero naayap man kuwan yan, exception roon na upa makasakatano ang mga Muslim na ipag-defend tano ginawa Defensive tano war. kasakatano upa may inatak Alright. na that's the time ako pa kay matotano sa Okay. giyong kutuwa war. So gito di ka pa kayo batano pag-initiate sa war ugaid na kapakaya i-defend tano i-defend tano ginawa tano ibarato saktanop mani pagatakan. So second, anto nikibibidap managi mong kaya mga sacred months na ikaduwa na sukang galabak sa kadustaan sa giyang kaya mga ulan-ulan na mas pamana miya kalala sudusa ron mas kumbaga na ibarato ka na kadoble sudusa nga compared ka kung mga ideal months, mga normal months. So like for example, sa Rajab, no, pa makapagilabak tano sa mga kadustaan na mas maratas kanyan o pa makasiipantag sa giyang kaya ulan-ulan. So kang gilbakaw, adi ko mga pada ulan-ulan. So gitay kasabutan tano, inusiran bituan sa sacred months sa giyang kanana. Mga ulan-ulan kay gito'y kibibidairan. Okay, so since inutan di mapamagusay Rajab kay YouTube andudun na Laylatul Isra wal Mi'raj na ay pinaka kadaklan apsu mga pagaritano ang mga Muslim na di sila ni mo sa saging kaya Rajab. Detaro o pa man mas pakalilabiniran so kapamo sa saging kaya Rajab ago adi na mga taupan as iko Laylatul Isra wal Mi'raj na di sila ni mag-celebrate o di na di sila di ang galabak sa mga worship na pero ay pinakakilala sa naginanakapusa. Okay. So pakarayagan tano anto na mga di kukuman aging kanan anto nini kapamuasa. So gingan na kapamuasa sa ulan-ulan na Rajab na kanab special. Yes. Paman na kanab kay sacred months kanyan na agu kay miyatero so Laylatul Isra wal Mi'raj na ronon minipantag na batig tano special so kakwatano belas o pamakasitano donini
pemuasa. So aya pa no to isa dalilon inutok na bas kanin special kay Laylatul Isra wal Mi'raj. Nasi ko mga muhaddith na dedin amya aloy o pa man amya ka aloy kiranon o ba adin sahih a hadith abamya tero talagang so al-Isra wal Mi'raj na si Iko Rajab. Yes. Sa mano to na kanaba authentic. So date al-Isra wal Mi'raj. Though pag-recognize nito lagi siya sa Philippines na adin na holiday. Na pag-recognize tano din na al-Isra wal Mi'raj ugaid na nabutano kabgans kaya sa specific date. Yes. So ayaw to isa mi alo yung mga ulama tano na ino to upaman na deme record. Pamana adin din na hay kamaron no Allah sa pekilipatan yan sa iko mga tao. So date sa mga sahaba dapat na upamaka adin specific date upamakadakirang pekilipat yung Allah subhanahu wa ta'ala na kapakaiman adin din na matoon na sa timan na hadith maaloy ro naging kanana al-Isra wal Mi'raj na kayda sa manuto na inuto isa hikmaron na kay ba makanggalbak so tao sa paman na bid'ah. Yes. Pamanabay barat natin lagi di iman to di matatando na ad na dinggalbak sa mga bid'ah na aya pa no pa makatindo. Kapakaya o pamana liw ko kapamuasa nang galbak silan sa salako pa na innovation sa makapantag sa al-Isra wal Mi'raj. So, kauto, kasabutan ro sa ging ko to pitiro akan na sukapamuasa sa Laylatul Isra wal Mi'raj na bid'ah. Okay. So kapamuasa sa giyang kaaya Rajab ayan ni ataka natigka mamuasa ko kagi Rajab skanian special laman para rakan kay si Seso al-Isra wal Mi'raj na mulis kay na bid'ah. Ugaid nagkapakay ka pa rin mamuasa sa gi Rajab lagid o mga piyakay din akapamuasa sa gi mga padaul ulanulan diba for example na so kapamuasa sa iko Isnin agus iko Khamis so ayamul bid nagina ni mga pada agus so alternate ka pamuasa imanto na pusa ka mapitan na mapitap man na pusa ka so gyuto yung mga kapakay ka pamuasa so long as kinabangan ni ata na inuko to pamuasa kagi para busag yung kaiya Shahru Rajab. Okay. Nagyuto kailangan nakasabutan tano di tano o paman na taguan na ginawa tano sa parang ayatano kuan nini source tano na emotion. Yes. Kasi if kun tano source tano na emotion na kapakaya gumiraw tano ino tano di celebrate or ino ta di pag pumuasa sa ging kotowa al-Isra wal Mi'raj kuwans kanyan kumbaga na ka miraculous events kanyan piya ka mamasas kanyan na event so kailangan na i-glorify tano gito a day ayas magsana lagi din ang mabuo mga maulidun nabi na at yung pa makadang gulaw la o mga sahaba tano siran katawan tanod na sira ni pinakamalai pamana para tiyaya makatalundog si ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam adira no tong gulaw laan na o pamanasaktan ni gulaw laron detaro ay hamituturo to na mas mga alatan ni para tiya o basiran so gina ni kailangan kasabutan kana ba ayabu ikaka-glorify ang ako agama kana ba ayabu ikakasimba ang ako agama na upa makatumatandu ka sa mga gawiya special para buko Allah subhanahu wa ta'ala ka o mang gawi nagkapakaingo tuwa isang gaya para ko Allah subhanahu wa ta'ala paman na inadintano Allah subhanahu wa ta'ala ka antanos kanyan masimba so gyuti pinakamalaa kailangan nakasabutan tano akna barwar o makambaal tano sa salakawa bitikan bitikan sa ikwaga tano agama Islam. Okay, so gito ba baganda no to sa liwanag anta sa alosaon tano agyang ko to note inibgay agyang kai abanto tano in contrast to the belief by the majority the same in the Philippines that the Laylatul Isra wal Mi'raj is specifically took place on happened during the 27th day of Rajab. So there is no single hadith recorded or any sahih hadith maptero iyan na to authentic agyang ko to pangingimbeneran o kadaklan ika-20 agupito pamana mapapanto na bagitos kanyan. So although sa Philippines ad na holiday may ko I think may akabgisiran to sa mimo ayaw tapakanta panro as
mentions sa Pediti 3 na because of this night journey in ascension to heaven by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sabot tano ada hadis mapapantom ya tendo din na mini-record piya ka benar yan nagyang ko to ika-27 sa Iko Rajab aron nan minipantag tigiran sa Laylatul Isra wal Mi'raj. So gito ba dito nang pamakatayasan kababayan na may man ustada alima agyang kai kapakay short mapamanutulkar kami so mga miyang gulaw-law din na mga pipya mga notable miyang gulaw-law sa anggiyang kanan night journey in ascension to heaven o din na sa tigiran sa Arabic Laylatul Isra wal Mi'raj. Okay, so gito ba kay since di tanong ka pa kaya mamwasa Yes, sa yes. sarili tanong mga aribada sa ging ka na nagawin na panadenta deman tanong ba na Oh, tunay ay. miya ulawla sa ging ko to gawa so tanong din tanong gina na Laylatul Isra wal Mi'raj na isaanan ko mga piya ka mamasa Yes. miyang gulawla ay ikadua apa man napagan niya piya ka mamasa na so revelation o Quran Of iko course. nabita na Muhammad sallallahu alaihi Sallallahu wasallam alaihi katawan wasallam. tanawa so way of revelation sa iko Quran na piya ka masas kanyin din o kaadin na time na pikilay so Jibril alaihi salam as a form of angel Yes. adam man na time na as a form of a person adam man na time na pagukit so to na ini wahay si ko nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si iko pa man na di kailayo mga tao aging ko tuwa kapturo no wahay kailay na di pangangatingan so nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam so apiaginan bu napikiran tano na isa na ng mga piyaka mamasa Oh. so giya Laylatul Isra wal Mi'raj na gyute talon dugon so kailangan na malutanop kita deman to ni miya soon so aya katawan tano sa al Isra wal Mi'raj na kumbaga na aya sigurado katawan tano ron na giya so kya pani ko nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamasok kya pakapoon niyan from Masjid al-Haram na sumingos kanya sa Masjid al-Aqsa sa gito mambuas sa Masjid al-Aqsa nagite kaya panikyan sa iko sa langit o sa surga specifically. So sa giyang kanan Laylatul Isra wal Mi'raj na kanaba na actually dire-diretso may apun sunabi sa Masjid al-Haram na suming din sa Masjid al-Aqsa na diretso din sa kanina may aniksakuan at na mga stopovers yan na kaya sungwan niyan pan. So apaganiron na tigiyan na atenu deno na giyang kaya Laylatul Isra wal Mi'raj na miyang gulawlay ni sa iko oras aso nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gumagdams kanyan sa tantowa kamargnan agura rata aginawa masakit so gyuto so Quraysh agina na Quraysh na tribes kanyan nanan tribe nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam agu o pa man so mga pamilya niya na lalayon siran din di pagisaw-isaw na agyang kaya mga mushrik o na di rin ning gulawlaan so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa di mga pipiya mga galbak na isa pan nagyang kanan sa gina na al-Isra wal Mi'raj na miyang gulawla sa dempan so gito so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kad pamana tanto mikarat aginon sa kita amal huzn pamana year of sorrow kaginan so kaya wafat o karuman na so Khadija radiyallahu anha aguso ang kaliya na si Abu Talib as kanini pamana sasabapan no Allah sa kaprotekta iko nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam minsan pano to das kanin pag-Islam na kay so protection ay nibgin ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tito din ko pamana benar kanabatik amyang pads kanin sa ging ko to mga tawa mga mushrik siriringa sa aniran sa nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam so apian tawa adin na taw apia ka pen nabi na pagkagdam ka sarat aginawa kagi ko to mga nabi na manusya siran mambo so gito o pamana magagandam mo nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa oras to so minimum sampan na so kiyari nga sa ono mga tao sa Taif agito so kaya sungyan ro kapya misitan yan siran kap daawaan yan siran nayabad ni siwa iran na pilabad o mga wata so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iko sa lalan taman sa miyak awas kanin sa gingkotowa ingeda Taif. So
Saging ko to kaya kara-karata ginawa o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bigans kaniya no Allah sa pamana mapia ki bulong yan saging ko ta mga rata ginawa niyan na ginan so ginan na Laylatul Isra wal Mi'raj. So ginan na paganay na kanaba pamana nabatik ka sa rabo miya kasungs kanin sa langit kasi kanin inuito Allah saging ko to derpa andudunon so lang o nakapipi a ginawa ago kalilintad saging kanana al-Isra wal Mi'raj. So ay pinakamalaa kekuatan no tunay ni lesson sa ginal Isra wal Mi'raj na inna ma'al usri yusra. Lango na kamargnan na adin na padiyan kapipi ginawa. So tano din kana ba ay pitero na inna ma'al pamana inna ba'da al-usri yusra. Nabanyan pitero ay mapasad so kamargnan na kapipi ginawa ay nin pitero na pamana pad saging ko to kamarganan na kapipi ginawa. So giti kailangan nakasabutan tano so agama tano agama Islam na miya kapia-pia kana ba di sa kataaman no siya na dito to kasabutan paganay parang kumbaga nagka-pipe na question ka anto na mga dini o pa man na katawan tano adin akakapasa duto ugay na sa kataaman no sa idi makalalanat andaman kakwa ata sa kita kakapasad din naging koto karo masaya na magagadamta. Diba, ago gitu ba kaya liang ustada, that is part of human nature. Ag yung koto amul huzn o din a year of grief na nasutaw igirato nga na yamiyakan darasag, miyarata ginawa niyan na sumakapag-anuin tigiran. So, lagi dito so nabitano. Batano, pakalilipati, lagi din ni sambag umiyang nga una, kapakayaw di karibat na nasa sa iko kaya patayo nabi, sa tawa simban niya so Rasulullah, nakatanong Rasulullah miyawapat. Na di ba? Tano dan tanong so Allah, nas kaniyan na, uyag-uyag. Akan na baron mapapatod so, bapatay. So, ginani kaya, timulano na so nabitano na lagi tano. Minsan pans kaniya na nabi, napakagdam sa rata ginawa, so pato tamambu makailay sa kamapiaan ipakapia imbulong sa gito rata ginawa niya sa kaya pamanutulaw ni Ali magito ba kapakay mga ngande may sampatkar kami ron mashallah agito kaya pagpuningon kagiyagyang ko to miracle in itself na gito kaya tirwangon puns kanya sa Masjidil Haram masi matatago sa Madina di ba sa Saudi Arabia Masjidil Haram sa Makkah from Makkah to Jerusalem sa Masjidil Aqsa so miya kawata-wata so time travel barato ikarang tanos iko kya rin yan kasi kumiyang oriyamasa ate upama ko pagilan tanos sa map na matan kung Layla barat buna sa ko dala makagagawin na miya gagaw to nakanabarubot ya mga sutigra na miya ka pamanik pan sa langit so gito ba di ba ustada o di ako karibat sa ko kaya paganad tanumang buna na san kon miya panto so wakto usambayang so limatiman so andi man niyo to kaya pa ako kito to ustada so ayos yung patagin ko to a discussion ng kagaya na kataya so kapag miya so aging kanana kaya puuniyan sa Kaaba taman sa Masjid al-Aqsa so tigin sa nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaya ko tuturugan sa kanan sa wali hani sa isa Makkah na ayaw tayo mialo nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na so kung so atap o walay akakadna niyan na kialkaan na miya ka gamawso Jibril alaihi salam ato miron skanian naginan na siya sa Sahih Bukhari miya loiso ayo to yung mga narrations na gituwa miya tero pa na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inuit skanian sa Hijr pamana si skanian nan si iko parts skanian a wall o Kaaba na si skanian ko nanan inuit naging ka na Hijr na sans skanian inuit o Jibril alaihi salam na kuwatas kanian na kana likaan sukwan rarbino to kaino na ben so tunini po so iyan sa Zamzam na tiaguon o Jibril alaihi salam so gito mga ungangan agu para tiyaya tiaguon sa giyang kotowa rarbo nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gito Hijr giyang kotowa darpa so kagitingin ko mapasado to tigiyan na miyawita ko ruwa tigiyan no to na
inuit akop man natigyan sa giyang kotowa maputi atigyan makaibarats ka sa detaro kuda ugaid na kanabaswi imagine na kakuda na ay tigin ipmaturo o na alburak Al-Burak. o alburak na puns ka na natigin ko word bark tigin no ta meaning yan na lightning so from the word parang iba to gito bu na kapir ka hindi ano na binaburak na from the word lightning so miya kaganggaan kanyan gito na skanin natigyan bark gito kaya describe na mas malas kanyan adiko donkey tigin mo to na kumbaga na nabas kanya masin miyak kalalad na tanto ugay na so tigyan so lakadi na tigyan na miyak katasta sa tigyan kaya katas yan o pamanasa din sa kawatan na kilayo mata so malung man to tano dia ano may pamanar kay imagine na okay so kaya pala lail na miyak ko niyan kay gita pag ano nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyan ko tuwa shay so aya pa no to miyatero na so Jibril alayhi salam na piyakatargi na giyang kotowa burak na pita rin ko nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapad ka tigino to na sembayang ka so pag na tigin na stop akya sungwaniran na so Madina so from to nini Masjidil Haram sa Makkah nasisiran yung sa Madina so gito tigyan after tigyan sa gito kagagawi Laylatul Isra wal Mi'raj na ipmitirain yan ro sa mga ansar pag mag-rate siran sa Madina. So ikadwa tigin na stop na sisiraman yung sa Mount Sinai. Ginan so Allahu subhanahu wa ta'ala na initoro niya nun so Taurat sa kunabitan Musa alayhi salam. So ikatalop man na stop na si itigin sa Bethlehem. So ay Bethlehem na siskanan sa western part of Palestine. Yes. So parang parts kanin na Palestine. As san minimbawata so Isa alayhi salam. So ikapatatigim man akyasungwan ni Rana so to ni Kuba o Musa alayhi salam. So ito katiro nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Sahih Muslim na tigyan na sumiyagad ako atigiyan si itigiyan ko Musa alayhi salam atigiyan si itigiyan ko gagagawi iya atigiyan Laylatul Isra wal Mi'raj tigino to namili kans kanina diskan tigin di isemboy ang atigiyan sa giyang kotowa kobaniyan so maano to na ayatano tinuden roon na inupno to mi alo yung nabi kaya maano to na so mga nabi ni girami ofat siran na uyag-uyag siran sa giyang kotama kobayran na di siran nun di sembayang so gito isa kumbaga dalil pure sa mga nabi na uyag-uyag siran after iko kaya pamatay ran si ko mga kabriran so kaya tigyan ko makaw maso nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam next destination niya na so Al-Quds na Rudens kanyan sa ginana Al-Quds na siskan sa Jerusalem. Na kagitingin ko makamitigan sa Baitul Maqdis tigino to na so tigin sa Jibril alayhi salam na adna ini toro yan na tigin nagyang ko to ator tigino to na parang miya kaya taguan sa may to ita kay taan na ron yan natigyan ini ikatatigin nagyang ko ta burak sa gito tigina kuan gito ator tigino to na ay tiginin naman na yung ro tigyan sa gin ko tuwader pa na 124,000 na mga mga nabi. Kataon tanong sa mga nabi na miya kadagdakal siran. Nabasiran langon mi aloy sa iko Quran nagusa hadith. Na so tigyan so Jibril alayhi salam na piyakaw na niyan so nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyan miyag-lead kiran sa prayers kani miyag-imam kiran sa giyang kuta mi kadagdag la mga tunay ni mga nabi so baya din ngita kan sa na di ba na mga pictures yes pictures sa giyang kuta ator atigira na pagunots kanyang ko nabi na malangan lang na that is not true kanabas kanyan benar isa pa nagita pangalitan na picture na nabas kanyan
benar kana benar ba gito ator na until now na kumukuan sa kanyan Then maata na. pamana maka lalayog sa may to. So gito tigin si ko mga padatigyan na antoninin hadith mi alo ya tigino to so tigin sa nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya pisan bayangan niya na duwa ka raka'a nagyutip matuwan sa tahiyat al-masjid tahiyat al-masjid hina so isa apa man na mga suno nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam basta pakasulds kaniyan si iko mga masjid na diskan ni sambayang sa duwa ka raka'a rakaatan kuwan tahiyatul masjid nagyutip pinggal ba ko nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aloy panuto so kun so Jibril alaihi salam na miyagabang skanian so sa manuto na depanin ni ginanabang na depnanan ma-establish Of course. sa Madina depnanan kapag bangyo Bilal so yamiyo na magbang na so Jibril alayhi salam na so mga antonini mga malaika asis isa surga na pamana mianog siran mamuna misambayang siran sa ging koto sa likod aging koto mga mialoy tano kada kal mga nabi sa ging koto Baitul Maqdis. Na ilang man inugi Baitul Maqdis na very pamana noble kanya na place tano kagya inupan pinili Allah subhanahu wa ta'ala aro makasumbayang agyong ko to mga nabi agu sa mga malaika ka pamana isaw to sa karina mala ay ibabagay niyan pangkatan sa ging ko to darpa so kagya tigin ko mapasadatigin sa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambayang napita rin nakatatigin so Malik sa kanina tigin so malaika sa naraka sa lamang as kanina tigin. Mashallah. So kagitigin ko kuha na silam kanino nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatero yan pan asukon so miya mitiyan so mga nabi. Pag tigyan na miya mita ka natigyan so Musa alaihi salam nas kanya natigyan na maniwang kanya na mama ada taratigyan no puuns kanya natigyan ko mga tribe atigyan na Shanua pads kanya natigyan ko mga Yemeni at tribe pamagiti inibaratan yan ko Buntalo Musa alaihi salam mili akong natigyan so Isa ibn Maryam as kanya natigyan ni pamana ay tigyan ni pinaka maranir kanya natigyan sa Buntal manatigyan na si Urwa Urwa tigino to. Sama no to na mga sahaban din na. Syempre di tanong mabukakuan kay dita no siran. Maylay. Parang kumbaga nagina ni description kina nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namili kan mabutigin sa Ibrahim alaihi salam na tigyan pinakamara ni ro natigyan sa buntal tigyan na skanyang kon. So nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam no to na ay makaplagit sa buntal na sa nabitan na ay Ibrahim agusto. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na so tigin so Jibril na ayatigin mambui miplagi diyan sa buntal tigin sa iko mga tawa tigyan na so Dihya radiyallahu anhu so ginanan rawahu Tirmidhi. Na ginani pa manapad ko mga narration. Isap na tigin ko mga miya discuss og yuta mga nabi sa ging ko towa layl na so tigyan so kabang kita sa dunia. So tigyan so Ibrahim agusto Musa na miyatero ira na dirde kung nakatawan ni ran sa giyang kanana kambang kita sa dunia ugay tigyan na so tigyan so Isa alayhi salam na miya aloy niya no to tigyan so Dajjal. Also aya tigyan ni miyatero Isa na sa kanatigin na tepada ko tigyan na muno na kans kaniyan. Then so tigyan so mga tawa tigyan na kasisira na tigyan sa iko mga lupairan na tigyan na sa ayap maniko mayra na so Ya'juj aguso Ma'juj aginan so pa man naisap na nang kumya makalala fitna tapang si iko mga tao sa Korea masa so pedinanan si iko mga signs of the hour agina na kapakataling mo Ya'juj aguso Ma'juj. Then kayat man natiging kukuan na gina parang very famous ini gito waso konso nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na luminous kanyan na ayap man natigin ini bagay ra kan natigin Jibril alaihi salam na
So tigin so parang tataguan sa wine agus sa milk. Nagito piya ka pamimilis kanyan tunay kuan yan nagito ay niyan pinili na so gatas. So, tigin na to ay nga tigyan pinili at tigyan na so pamana so fitra o mano siya. Sa mano to natano din tano ka kakwasam na guna na so mano siya nakatawan yan din sa haram. Paman na apia pendingon pitero haram na pamakapamimiliin ka but so wata pa pamimiliin ka wine o milk nakunin na so milk kasi nakataon ni nagito pure ago kana ba masyadong alien sa pangilay naging kotowa wata so gita tigini pinili na bitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam so ayo ko mani mga opinion pitero irana so kung sinabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam padin so Jibril alayhi salam na sumyong sira man sa as-sakhra al-musharrafa pamanagin na sunnable rock matuan nira na sikon matatago sa masjid tigin sa al-haram al-sharif tigin sa masjid al-aqsa na roiran milay amian ni konso nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa puro sa surga na gitod ni paman na kaya pakapanik o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapado na kita miya panutultan no kagiya tutulan so ayo to'y pinaka-important part kaya pakapanik karoon nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyan ko to kagiya mi aloy nga kaya pa kay too sambayang tanudan tano kasuma so sambayang guni laborong ko si ko Masa Isa alaihi salam kasi rani makatutalon duga gusto nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito'y padami alo yung mga narration na miabot sa thousands so rakaat o sambayang yaran so o pa makagito inibagay katano na detaro mapasang at kapasangan sotaw sa iko 5 wakto na iba no pa maka thousands akuan so natigin ang mga mutawatir mga hadith tigino to mialoy roo sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inuit sa surga na likaan sa mga pintuan ng surga si kunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam tama natigin sa miya kamas kaniyang ko ikapito lapis o surga na so Allah subhanahu wa ta'ala na miyaking bitir is kaniyang kunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na roiran kiyang bitira ayan so about saging kanana sambayang so paganay na ayo to pero Allah subhanahu wa ta'ala na 50 sambayang samanto na ba 5 times a day ka 50 times a day na so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pag-advise kaniyang panong mga pada to na ini nabi at ginaapang niya ako Allah subhanahu wa ta'ala pakaytoon niya nanan so gito pakayto din ipagisayan ko nabi taman sa mimbalos kanina 5 obligatory prayers o gaid naging ko talima na 50 reward yan o gito reward na gito sambayang so Antonini detaro aya kay ko malima din kanyan na adam man na nabi guminiraw ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamangniaw na pakaytoon yan na sa gito oras na miyaya din so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa na o pamamambuka piya mangniniam no to na detaro piya kaya din na paman na isabu sambayangan tano o siko mabuba sa alungan or 3 lagi duto so miya ka piya din no pama agyuto 5 wakto ko ileo pa makapagilin tano kiyang bagi-bagi iyan si iko isa gawi na o pa makadikad isumayang sa 5 wakto na din okay to ba nga kalipatiso Allah subhanahu wa ta'ala kagya makanaw ka na sumbayang ka may kamalo may isigisugso pamanag gawi na sa to nini dhuhr man sumbayang ka din sip masikukap kagabi ni na asr may kap kapulid man na alungan maghrib man sa mi kami gagawi din pipiya na Aisha. So parang miya kapipyo to before kapturog na miya simba nga so Allah ano ni kapakanaw nga mam na miya simba nga so Allah subhanahu wa ta'ala so ay pinaka mala talaga ni'amar tano Allah subhanahu wa ta'ala sa kigina na al-Isra wal Mi'raj naging kana na sambayang akya pa kahito yan sa 5 wakto ko pa makadama kahito na tantod nagkapasangan sa mga
ummaw nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gito mambuak kiya upamana kiya grante yo Allah subhanahu wa ta'ala siko pangniyo nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapakaitoon kanyan na upaman na idada itrakta no to Allah subhanahu wa ta'ala kay guwan ni na upaman na sumanga bubulawasan agusugal bak sa oras saging ko to mga masa ngay po sa mga masa na matas sa oras so mga bubulawasan o mga tao sama no to na mga babagar mga paman na bida kor katanoy man to so gito di itano no Allah subhanahu wa ta'ala ay inibgir tano kagagatano kagi so Allah na katawan niya nila unap kulawla katawan niya na saging kaya Korea masana kabisi din na o mani isa to the point akong baga na miya kay tito din oras up kailan ba ko tawa para sa deka iyan so gito inibgir tano 5 waktu sambayang igirap na kawan na dita no kitunay aging ko to 5 waktu sambayang sabapoto ko paman na kadakal agalbak so panaman na marantano pamanagin ko tagalbak tano minsan panuto para ko agama tano agama Islam na dip man mabalayo baya makaran sa iko kakwa tano o paman na kasimba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala naging ko to oras pirad ni kasambayang 5 minutes 10 minutes so pinakamatay din na pamanami kay takita ko to apang ninraktano Allah subhanahu wa ta'ala no pamakadita no sambayang naknabakada so Allah subhanahu wa ta'ala saktanoy duan yan ang mga manusia saktanoy kikailangan roo para sa kalilintado mga poso tano kalilintado pamanakaw yaguyag tano kay giraman no tuwa dita makapsambayang na detaro kagagada mataon din na di mapiaso gawi ita di mapiaso kaw yaguyag ta ilain tanog yung kaya mga sarwang paman na mga Christians mga pada kanaba mga Muslim na inukadaklang kiran na ay raninggal baka nagita mga fitna kay di raning babanugun so kapipi ginawa na benar ko pa kapi ginawa ran roon na kanabatik matay long lasting ka momentary libu ito barat nasaging ko tubo oras after that na miya pasad na sakta na mga Muslim inukadaklan raktano na kanaba di makapagagat pamana may note katoon ka Muslim di makapagagat kay YouTube adin na tuhan tano kanaba lagid sira na tiga na na bakang kapagapasan na pad na magagata ko ba din so gito yung pamana isa pinakamapiya ay ni bagir tano Allah subhanahu wa ta'ala ni'ama na sukya baloy tano Muslim inimbo tano Muslim kanabalango na taon na bigyan no Allah sa ni'ama lagi dito supad namin babanog yam na daan sa agama tano agama Islam na gubumya kapag Islam nasaktan alhamdulillah sulaw na pumamakin giman to na mala a message kan mala na sa ginawa kan na ayad ni pinakamala galabak tano na so kasusuato Allah subhanahu wa ta'ala ay di tano katawan ni kasaswa di tano katawan no imanto montot tasin na ba o paman na sigurado ta mapita amay na sisiitapan sa dunya so ayad ni mi karagargan na amay kami wafat so tawa mandingan-dingan niya na ubo pa kakasoy sa giyang kaiya lewa ulo pa na panggalbak niya na lang unap kababayan o Allah subhanahu wa ta'ala so tano dan tano apya di ka di isambayang ugaid na di ka sa pang saura ugaid na di ka di sumpaw di ka di mariba di ka di mamagidaan lang unapsuan ka ang mga haram so haram naknabarwaro teroon tano kakatawan na nanumano siyap kagdam yan sa ginawa niya naging kutuwa siya ina di mapia na pamakutan tanoy ano man ay kagin nakita no saging kana na mga galabak ang mga pikasisingay adi kababayan Allah subhanahu wa ta'ala mala na nararado to maratas irta na margano batano mi pagawa so gito ayap ka ante yor naging ko to mga para tiya tano so aya bulong sana so kambabalingan ko Allah subhanahu wa ta'ala na aya kambabalingan ko Allah subhanahu wa ta'ala na kanaba ka panayaw sa tawfiq kapmanugan ka aging ko to tawfiq panggalabakan ka aging ko to mga galbak ang mga pipiya akasabapan sa aging ko to tawfiq apong ko Allah subhanahu wa ta'ala so ginan ipinakamala paman na ki relay kan kano adi mamakin giman to o pamakadikadi sa mayang sa 5 wakto na umani nga panso ay ibada nga pamakadika sa pangsaura nasa pangkasaura kanaba kan diterway W di nga di kasambayang uga iden na ino di mi hapya
di ka budi magagama piya na kompleto nga din sa kagagangaon. So gito panamarantano api kapyatanoy adat kapyatanoy kipikin dudulo na ko mga tao nagiroto di ka mapikipikin dulo na ko tuhan ka nagitim ya kalala pamanakaribatan uba ay nga di pipian na so salakaw na di nga pipian so miyadan ka. So gito kekuatan ng lesson sa gital Isra wal Mi'raj law ni matakarganan lagi do mentally, physically, emotionally, financially langudan a problema sa dunya na miyotongan na pikiran ka na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam lango na mga ambiya mga rusul na sumyagadsan mas mga raragampan sorkiran na pikiran tano na adin buwa oras pakalbudan tano Allah subhanahu wa ta'ala sa manuto na kapakay aging kaya mga kamarganan magagadam tano na ipag-ready tano niyan sa iko destination pamanarutan no niyan pagwita kapakaya adem man nakita awid akal na pamakada kasi ma-practice da kauntantowa mabihasa at igo Tagalog sa ging kotowa ka kuan sa awid akal na tanto kad na pa depanas so gito pikenta na law na siya na nakikamaron Allah subhanahu wa ta'ala na gito kuwanta no atuma sa ging kotowa mga kiyasagadan mga ambiya so mga tao o pamana mapipiya ginawa nga no pamakapkiling nga supad ka di mapipiya ginawa niyan adin na kapakaan dedemaryan na dingo to muloy apaawing o manusya kada man na tao kaya babayaan niyan na kapakadedepanas yan so inupanuto ka mapakay aging ko ta kapakadedepanas yan na ipuro Allah subhanahu wa ta'ala so pangkatan yan sa surga kanabo to kanabalaw na kiling amararasay na batik at tiniubo Allah. Kapakaya nabuto tiyubo, kalimo to Allah subhanahu wa ta'ala. Naska mapipiya ginawa sa dunya na di nga katawan na skabsi, kanabi ka kalimo Allah subhanahu wa ta'ala. Tanudan tanog yung kaya dunya na pagawaambu. So mga bidaa, lagi din kaya Mantha Rajaba gul Isra wal Mi'raj na panang nanggila ang tanod no ba tanod di manggulaw la kagiman no to ayap ka bay syaitan naging ka na nakanggulaw la sa mga bidang kay no to kagi di katawan di magagadam o taw din yan i-recognize ubas kanyan di ka pa kay kakagagadaman yan nagito agalabak yan na mapiya nagito kapkadadago taw giraman to minggal bak sa bidang so man to o pa makapagpumaganat tanong sa agama na yan ni pagilin tanong na anto na ai akida aging kotwataw inomapyas kanya ni akida gito'y pinakamala pagilin tanong kay giyo pa man na gito'y paman na root o kwantanwa para tiya tanong pa makaribat so akida ribat so lang uno galbak so piya kalaklaki giro tamya pagtanong si kumanga tao miya dedag na may kakwa na dito no miya toon so turuan ko data na pan kapakambalingan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, so alhamdulillah kapakay ayamala at yasabutan na ron na sundalagi daya mga miraculous events o di na mga happenings adin kitutumpok yan ko agamatan to avoid the bid'ah na we stick si talaga kung mga authentic mga narrations ka. Ando piya nga batagyang ka miya pamanuturok tanoy alima si din ko mga hadith runon miya piya mamili mga hadith mga babagar miya pamanutulon mambo so di ka pa sumpa tagyang ka miya kiyang gulawla giyang kayad tani pamagusayin so Laylatul Isra wal Mi'raj masyaallah pamakobatan dun tiyandangan sa matanos pamakingan agyang koto miya pamagusay agyang kaya banto tanon na miya kadakdakal ka pa kaya saya bu sa giyang kai bandingan namin na siya butano inutuso mga tao sa Palestine o di na sa Al-Quds na napad sa ma-recognize mga laybala so kapaasambayangon si kumang masjid Masjid Al-Aqsa kagimili tano miyak kalalay kipantag kaubatanon pumimikiran na giyang kay kiyaw lagi Laylatul Isra wal Mi'raj na sa giyang kana na specific place tigira na sa Jerusalem klima na Israel na no pagilain tano na san so miyamit o nabitano so kadaklan ko mga nabi kagyagyuta miya teroy alima sa kadaklo mga nabi na miya kay tuta miya mention sa isa
Quran. Dito may mention na ad nakisusumpat ya mambusa mas lalo tano kasabutan so aga matano. So alhamdulillah diya kanno to sa lusaon kamiyak kaliwaliwanag miyak kapya-pya kaya pakatundog-tundog o kaya pa mamnutulaw nagyang kai banto tano ayaw to kapakay kata ka paman na information mapya kaya sa buta tanuron mamuna the call to prayer o gito adhan na ayab sa miyak performer first na so Jibril alayhi salam, and that was happened by the time so nabi na dapan mapanto 5 wakto so ini bagerak tano sambayang all those ko reward yan that is equivalent to 50 kami aloy alima so nabitan no Isa alayhi salam sa ko time yan na thousands di ba more so sambayang na ibrato sita no ipamantag sa kalubay o mga umaw Rasulullah umaw nabi na darita no magagaad na pangatoton no kibaga kay ranso 5 wakto di makamay na panagbapya ka 50 so alhamdulillah so Allah na miyak ka lalay gagawsan ko rip niyan so mga hikmasan ko mga suguan na natarimaan tano so Allah na na pinakalawan yan pinakamasaling gagaw pinakamalimon sirk tano ay mapia na nasitan mapad ko mga tao amyang ngungunutan so dito ba uwad no to kapakay akyalipatan ka anta kay sumbat kan o dinaad na sila man kapakarian ka na piya kang balingan ang kaso dalag no swara. So gito ba so I think miyatero kan din langon so message kan kagya so ay pakawrian na kanon na lango nagalbak tanon na dita no o pa man na sariga na ginawa tano 100%. Miyak di ka girawa kay malakay para tay man to natik da oras ka di ko maatiyo ba si ko para tay nga kapayat pangangon Allah subhanahu wa ta'ala o tito aging kotowa pa man na iman kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala para tay nga kanyan so lala yung tano dun pangning ko Allah subhanahu wa ta'ala so tawfiq agudita nun yan o pa man na awaan si kumaginawa tano pamana di tano nin i-guide di tano niyan tawfiqan sa mapia pamikiran agu ay pinakamala na pumangnin tano siya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik o pamana ya Allah ska gira-giray ko mga puso na tatapanga so puso akan si iko pamana agamang ka so giti pinakamala always kailangan dito top kalipatan pag nintano due to di pamang nino nabi tan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay nabi na ayapan saktano matag mga normal mga manusia so gito ba para kaiwasan tano sa mga bid'a so adam pa na mga following mga days months apangaw kapakaya ad na mga bidaaron so giya na always tanod ninip kanag si ko mga mga discussions palag sa seminar sa online sa piandid ni man to nap ka nag-count sa mga bidaa o guide na igira man no to bubutaan no Allah so puso utaw na di nga kailay so benar so gito kailangan mapangmitan ko Allah so hidayah so paman naturuan mapia may layta no anto na ay benar adita no niyan pakunutan saging ko to mga tao ahlul bid'ah. So pakawri na kan senap salam na kan skanulango na pumakinagiman to aguso kuan MP tano si Sir MP Hamid Aminuddin Bara aguso mga staff tanusan sa kuan office sa Salamar Kanulangon so darudupak na si Junay Abdulwahab sa mga watakan mga pagariakan mga lolotakan na di mamakinagiman to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu miya nagtanong, miya pamagusan niya nagtanong sa makapantag sa eko importance and virtues of the month of Rajab and the Laylatul Isra wal Mi'raj na si Alima Namira Shirin Haji Nair. Balasan ko Allah san ko da nga kapakandaray nun. Balasan ko Allah san ko mga miya makapyapya ilmo. Amin isampay kami sa giyang kaya programa to tano ay medyo stika tendingan. Misabab ko kay to oras na nakataya isa buka minutos na namiya taling umagi ang kai ay sanggerak na oras sa giyang kaya programa tano na nagito ba salam na kamamukatap ka din nila nakasan so
mitatapyakan from time to time na seasons kaniyan pagunutan tanon niyan pagugupan tanon niyan sa mapia kipkisampay agyang kaiya programa tanon of course Yusman Muhammad lagi din mambuna kita mga panugang anakan tigira na ulis kami pa makinag sala makamingon mga panugang anakan saan sa kadayonan to sasabi ni dayon of course ikiyo may sisira ni man to sa malabang aguso mga tunga na yakan san sa po na bayabo sa kalangulangon yun din so mga listeners tano anta ka mga viewers tano salam rakano mambagi ang tano so salam pangninta ko Allah mapadtano ko mga tao mapapadalam makambabakan so para tiya niya sa taros always tanop ka reminds iko kay papantagan tano ko kadnan tano so kababalay tano matagian orepan so dito ba pangninta ko Allah apakambarakat nirk tano giyang ka Rajab taman ko Shaaban na mirampay tanusan ko babarakatan so bulan Ramadan dito ba riyang ko makans kano doon si KMP Bara so mga staff mi sa kalangon niyo kanag kami niyo bo si ko mga pedawra sa giyang ka programa tano ay MHSD katendingan giisuwata iyo pagarin niyo bangsan niyo Rohanifa Dangga Abdurrahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.